visto arrivare anche da È vero che c'era un vantaggio molto minimo, ma deve stare davvero attento al fatto che non deve appunto perdere posizione. Attenzione quindi, Santoni che corre, poi da Carpanese. Seconda posizione, vai da dritta l'attacco per Ferri, attenzione, vai da dritta. Tomasi! Queste sono le posizioni, una caduta pertanto per Carpanese ha preso davvero. La terza per Massimo Zambon, ultima curva anche per Ventura, eccolo qua, quarta posizione per lui. Assegniamo quindi il punteggio rispetto. Castagna in terza e Caligiuri in quarta, e Michele Castagna che si sta attardando per questo allineamento. Tutto è pronto dunque, eccoli qua, ripeto, Rizzo in prima, Zambon in seconda, Castagna in terza, Caligiuri in quarta. Secondo passaggio, ripeto, piloti sempre non mutate le posizioni. Ecco arrivare anche Samuele Rizza, quarta la posizione per lui. Allora, attenzione, quart'ultima batteria, prima appunto dei due spareggi e della finalissima che avverrà appunto dopo questi due spareggi. Attenzione perché qui i punteggi naturalmente diventano davvero importantissimi. Batteria numero 17, Zambon in prima corsia, 7 punti per lui, Novello in seconda con 5, Marzotto in terza con 3 e Covatti con 9 in quarta corsia. Da tenere d'occhio la prima, la seconda e anche la quarta corsia, dove Zambon appunto con 7 punti, Novello con 5 e Covatti con 9, se vogliono accedere appunto a uno dei due spareggi, devono in qualche modo almeno vincere o conquistare il posto numero 2. 3 punti per Covatti, 2 per Zambon e 1 punto per Novello. Eccolo qua in impennata, ma anche Covatti, inevitabile applauso per loro. Veci, sì, no? Come veci, ma qui a, no, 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 mai. Sì, sì, guardi tu. Sì, tien, varda qua, fina che mi go novità, là, che fina che se no se vedemo. Sì, no, 250. Ora fate 100 euro. I due picinini del team. Mauro, da notare la divisa di Mauro.